E shock you. Girl, how far? You know say this my madam wicked. E don reach where I wan graduate from this tailoring work wey I dey learn for some 2 years plus now. You give me your rubbish assignment. He say yes. He say make I put thread for needle. For 17 minutes plus, I don dey try this thing. I no fit do am. Jesus! He tell me say she go soon come. Where you dey? Abeg, come help me put this thread for needle now. Eh? You dey Lekki? So you no fit come now? Okay, traffic dey. Okay, you know wetin I go do? Make I give the needle and thread to dispatch rider, make carry am come Lekki. You be mumu. You think say you dey wise? Bring am back. I beg. You know say this work I don dey learn am since. How she go say make I put needle for thread? Yeah, make I put thread for needle. You are a failure. You are a failure. You can never make it. Thank you.